Dydy rai pobl ddim yn meddwl fod newid go iawn yn Ewrop yn bosib. Dydy rai pobl ddim yn meddwl fod angen newid go iawn. Dydy rai pobl ddim yn meddwl ei fod yn werth ymladd drosto. Ond rydyn ni eisiau Ewrop weithio lles Prydain, ac i adael i chi cael dweud eich dweud yn derfynol ar ein helodaeth o'r IE, gyda referendwm i mewn allan yn 2017. Mae'r penderfyniadau anodd rydyn ni wedi gwneud economi Prydain yn gryfach ac yn fwy cystadleuol. Torwyd ein diffyg gan draen, mae'r nifer uchaf o bobl yn gweithio, ac am cangyfrifir mae ni fydd yr economi sy'n tyfu'n fwyaf cyflym yn y gysaith eleni. Rydyn ni wedi cadw at ein cynllun economaidd hir dymor gatref, ac nawr byddwn ni'n cyflawni ein cynllun ar gyfer newid go iawn yn Ewrop. Mae David Cameron, gyda chefnogaeth tîm cryf o aelodau cedwadol Senedd Ewrop, wedi gweithredu mwyn sefyll i fyny dros Brydain. Defnyddio'r fito ar gytuniad ariannol newydd o'r IE, nad oedd yn gwarantu maes chwarae gwastad i fusnesau Prydain. Mynd â Prydain y tu allan i gronfeydd arbed y Parth Ewro, a thorri cyllideb yr IE am y tro cyntaf yn ei hanes, gan arbed dros 8 biliwn o bunnau i dreth dalwyr Prydain. Ond rydyn ni angen mynd ymhellach. Os ydych chi eisiau newid go iawn yn Ewrop, mae angen i chi bleidleisio dros dîm cryf o aelodau ceidwadol Senedd Ewrop, mwyn iddyn nhw ymladd ein cornel a dod â phwerau yn ôl i Brydain, a dennill rheolaeth dros gyfiawnder a materion catref, cadw rheolaeth dros ein ffiniau, a mynd i'r afael a thwristiaeth bydd daliadau, cael del well i dreth dalwyr Prydain, sicrhau rhagor o fasnach, ond atal undeb cynyddol agosach, a rhoi referendwm i mewn allan i bobl Prydain yn 2017. Mae'r ceidwadwyr yn credu bod gennych yr hawl i gael dweud eich dweud ar Ewrop. Felly, pan byddwn ni wedi gorffen ail drafod perthynas Prydain ar Undeb Ewropeaidd, byddwn ni'n rhoi'r penderfyniad terfynol i chi gyda referendwm i mewn neu allan erbyn diwedd 2017. Mae Llafur a Democratiaid Rhyddfrydol yn gwrthwynebu ein cynllun. Ni fydden nhw'n sefyll i fyny dros Brydain, ac maen nhw'n gwrthod gadael i chi cael dweud eich dweud. Ac ni all Plaid Cymru nac UKIP gyflawni ar unrhyw un o'i haddewidion. Dim ond y ceidwadwyr fydd yn sefyll i fyny dros Gymru a Phrydain, a gadael i chi gael dweud eich dweud. Byddwch chi ddim ond yn cael newid go iawn yn Ewrop, trwy bleidleisio i'r ceidwadwyr ar fai ar ail ar hugain.